Mchaka cha 1998 Leonard Mpulula kwa kuzomba adasiya kusewera masewero ampira wamendo dziko muno ngati osewera wa timu ya Eskom United mu mzinda wa Blantyre nthawi imeneyo. Mkuluyu pano ndi mphunzitsi ndipo waphunzitsapo masewero ampira wamendo makamaka matimu a Super League kwa zaka zingapo. Pano ndi technical director wa timu ya Liberty imene ndi ya chigawo chakumwera mu mzinda wa Blantyre. Kodi Leonard Mpulula ndi ndani? Wachita chani ku masewero ampira wamendo? Ndi mulendo wathu mprogram ya Mtedza Times Sport lero. Dzina langa ndi Peter Forte. Bwanji tikhale limodzi. Coach leo ndikulandireni ku program ndingomenya akati. Ndikudziwa. Mwakadziwa Mtharika chani kamene? Kamoni. Kamoni. Kodi leo pano mukhala kuti? Kuchirobwe. Kuchirobwe. Chabwino. Mpira wanu mungaufotokoze kukhala otani mu nthawi yanu yakusewera kuyamba kusewera kufikira pamene mumasiya 1998 mungalongosoleza otani zokhudza masewero anu ampira wamendo? Ndisanambe ndithokoze kuti after nthawi yaitali takumana lero program. Mpira wangu wapita unandizina kuti unali up and down. Chifukwa cha nthawi zina yakutikhuzana kuti behavior ndizochitika koma at least mumpira motaunjoya nkhale kuti sinapindule nawo. Chifukwa chakuti ntangochoka ku Zomba Swallows 1987 ntango chimaliza form 4 yanga pa Masongola Secondary School. Nape 19 so season yoyamba ya 1918 imene napita Tigers ilantenga Tigers aduna Tigers imene nakomanda ina Felix Mirongo kuti no ndiziphunzira ukhani ma elders. In fact kuzomba naenda anzanga ina chance Gondwe time kunali Malawi Patrick Suse Saulos Chilima wa David Kamwera ajina Dandens nkambani ndajina Franco ndawali ma elders athu amana kusogolo kwathu. Then I joined Tigers 1988 namenya nawo kusayida ina Charles Pili McDonald Singo ena walipo monga McDonald Singo alipo Charles Pili alipo amabwera aliko ama South Africa amayoda zamana ndithandiza kundipanga temu time imeneyo namenya 1988 89 kwambirira kena kunapita kulongwe tapita kulongwe nakajona Longwe Eskom 1990. I just played 18 games. Tinaluza imodzi ndili Central Management pa 18 games tampeza now ina 17 games. Na Central Management inalephera kupangidwa promote ma champions anapita tinapita ifeyo ngati kwa jema National Bank amana kuti matimu house ina kupangidwa promote iwo wanali ma socials. Nde ifeyo tinapita ngati timu ya chiwiri ngati Longwe Eskom. Coach watu analifreze yasine zimwake musi mtendere ndi Mr. Charles Kapichi zimoso simutendere ndamene analitenga nthawi imeneyo. Tinali ndi timu yathu yabuno bwino koma at that time tikulowa Super League tinafuna kuti tipange beef ya timu yathu ndetanga tinati ma players ngati checks twalibu time yetu kumenda ina Steve Gwetsa aina Bebe Kamwambe pano ndi Eskom imeneyo. Tinantenga soka Nigeria from Zomba Bompa Lilongwe Boys. Atamenya final zina kina mwana yalibo kumenya kuti ntintengene. Ndet napanga beef up squad yathu buno bwino ndi kulowa league ese Lilongwe Eskom inavumeza kulowa league kwa Super League pambuyo pamandi Central Management. Koma tamba kumenya mpira kuno ndi Wanderers pa MDC tinapanga draw game yathu yoyamba. Yachiri tinakhazikika chaka chomwecho kujeni chaka chomwecho. Miyo lero pamene tikucheza program ya Mtedza mumapanga regret kuti munamamuwa ngati nsomba. Ndimapanga regret kwambiri chifukwa ndikanakhala pano poti ndili ku Eskom. Ndimapanga concentrate ndili bwana. Chifukwa ku Eskom kwambiri chifukwa ku Eskom ndikwabwino anthu amakuloto zipanga school. Anthu amene anapita ku Eskom waka 20 years alipompo ndo ndikufuna kwake. Chifukwa iwo ajama lolera kuti uzizipanga upgrade. Ndio kakha kuti munthu upanga concentrate pa ntchito zina siku zipanga ambiri kumwe kuja kuanzanga mbiri mabwana kumathera
fatali kwa basi ana kuti ndimatenga kuti kwa kumauza zochita tikakhala mu office panopo ndi mabwana fuacho kuti anazipitisa patsogolo fuka munthu sokhala pamodzi ande wakhautoli pangati mulibe mwana amene anatengerapo mpira wae zampira tukunyumba kwathu mwina mwake tikhane kuti chikondi Mpulula koma chikondi uja ndoti anasiyira panjira koma tundu wa ife mpira samagwirizana nawo moti inayo nkhayi ndili ku school nimachita kuthawa kuchokera ku school kuja kuchoka boarding imagine ngati makhala ku St Mary's pafupi ndi Masongola secondary school koma ndicho samaja kandigoneka ku boarding ndi achimwene anga kulongerake Mpulula amene amandilipira china chichonse atango amachita ku bank anasiyesa makwanga kuti uyo ndimulipirira ndine nthana naye china chichonse ndanandipitsa ku boarding for it champirawo koma ni mathawa kumene kuja zomba solo zindupezeka ndikuzamenya kuno nthawi imene mpira uli 1:30 yoyambira 3:30 ndikuti pali bullets tikamenya ndi bullets youth kuno not bullets youth wamenya ni matimu ngati achina mwina considerate textile sianchani zomba solo mwina Blanta Print nthawi imene ija mwina Niko tikamenya pa VAT ndekuti ndithawa ku school bwera kuno ndikazamenya news ija imalemba leo Mpulula chawo chakuti aita majitano whatever kayanda chinya kayanda maka kayanda tani kanda pereka assist akangolemba pa news day times nthawi imene ijai aina John Saini ajina Darling Chiro mapezeka kuti headmaster athu achimbalangona amandita ana can you see so you went out of ndekuti ndi chibalosi amandiuza kuti ndikumva chisoni kuti azibala kose pano anachita bwino kwambiri koma iweyo uzalephera fwa zino kupangazi sizikuthandiza akuti munaphunzira maphunziro aphunzitsi wa mpira wamene muli ndi CAF A yomwe ndi pepa lalikulu Malawi muno pali pano ndizoona ndifeta I think in the class yomweyo imene ilipo pakali pano apart from imene ikubwera pakali pano yavumizidwa fuka imene apangidwa ndi kamodzi napanga limodzi ndi achina Gilbert Chilwa wena Sintawali munakapangira kuti Osmani kuchiwembe nde ngati ndi club papo kujena ndi ku German imene napanga German B license munakaphunzira ku German kuti mpira ku German zinakhala bwa kuti ndipita ku German nitachoka ku Blanta United napita ku Tigers chifukwa chokuti panali zovuta zina za ndrama nitapita ku Tigers magemu anga oyamba atatu nachinya Bullets apa 3-0 napita kulongo nakamenya Blue Eagles Saturday manthawi ya Saturday Sunday nakachinya Blue Eagles 1-0 Steve 1-0 nde kunali kuti kufunika ko chimozo pita ku German tipange ngati vote nde na wina vote Central South ndino mwakocha nthawi imene ndikukocha 3 consecutive wins yes naipeza Tigers ndi 5 points pa game 7 ndabambo nasina ndinginde ndipo namenya magemu atatu omwe onaicho sa Tigers ku relegation patapita magemu kandi awiri kandi atatu from there nangomva kuti gare Chiro nduza kuti leo kunotu chinduje yako ati kwa kumetalemba nangona kuti ujeni farm wonzi leo kuti behavior yake pa bench ikhale bwino komanso senzi mtu German for training komano chimene ninganene mumpira chabwino chokuti apart from ene kuti sinaite bwino koma ndapanga moyo wa anyamata ambiri kuti ukhale wabwino chifukwa nditangomba Escom reserve monga utokova ina ziko nkanda afana ukuthi kwatukula nduzafika size yokuti ife ndi Escom United City kumvana kuno bwino ife ndikumenya dili kuti ziko apite ku Mozambique kwambena ndi makano kumunde pita ku Mozambique ndapangana ambi achina chimango kaira ayina daliso silence pana naupanga moyo nkhale zinavuta kuma moyo wa uli bwino wandu wabwino bwino napita ku Tigers kuja achina Izekaliate achina yambo ya Mikani Chester achina Stanley Sanudi Stanley nantenga kudeza pofera jegwata na kuti akuli mwana wino wake leo wamene umuone then tangopita nthawi imene ndiyo kuti ndatentha ndachoka ku Blanta United ndabwa ku Tigers Jason ndainyamula choka ku relegation kubwera ku Mtunda ngati coach nanga center siya kali it was 2005 imene number 2 coaching fuka cha Mr. Nkhono ndi Mr. Atwalibu ataona kuti ndikusokonekera kwambiri kuna kuti ndi masokoneza kwambiri leo kuna kwambiri mwabawa kwambiri nasiyaso siku mchaka chomwecho pa 22 September 2005
zinalizovuta saname na kunali mpemo wena kuti mali god label then nagula mikunda yanga iwindi Coca-Cola muwirinso kungosakaniza nakomokana komanso ntchito itata 2000 aleo munakomoka nimo nde pozuka pamenepo navula adeso nabwera nampeza doctor wina wake ku Queens oluma timati wandali kodi doctor wa makauzi ngwangu anza leo ntchito yakuterani komanso mukumwa chonchi kena kumufa ife simona tinasiya muene kusintha then maulingalira kwambiri na maulinga kwambiri nasiya tu siku limene after that it was a weekend weekend bande lake nangoza kunyumba madamu ta basi maboto ndifika pena pali kuseni mama mwana maba botolo na manyamula boto mapita kunyumba kuloenda na mangoba kungo nyamula kama mwana ngasuka mama alizo mango nyamula kutuka panyanga tukakoza kena komapita then matenga pali posi ndikudutsa ne matenga nena umatumba amaboto maujeni ma petroda zose nakazitaya kuchinje ndizinazo sona basi mwana sena mataya maluzi fanda kujeni nchiro yatata aiso zabuno bwino basi mwana fika lero simo mama ndiposo mu olofoja nasiya 2005 or 2 September ndikana kha kuti palibe sopoleyana ndona ndikule mwanje kumwa amangomva kuti ninkamamwa chabwino mukuma nena mubwereza kuti mpira wale palibe chikuchitika walowa pansi alikhalolesi waya masewera lero atapita kunja lo masiko ochepa kwambiri kodi lero zikuvuta pa anyamatawa ndosamva asakuganiza bwino sanabadwe ni mpira kapena zikumavuta pati kuti asakhale oseloti niyo mukwavu sindikuzoti kandi kropo kandi chane because olo ineyo nthaimene makocha ni makocha chinaziko nthaimene makocha china chime chikulekule nthaimene ni mazakocha kwa nthawi yachina Stanley Sanudi kuzabwera beka nthawi kenakake ku Tigers even tapita ku Silver ndipo mpano pamenepo komano muzoona kuti ka generation kama strikers kapena kanthu kangobwerera mbuyo you remember na zamva interview ya Elvis Kafote kakuna kuti nthawi ya imene amamenye iwo ndi pakati pa Esau Kanyenda akumenya Esau Kanyenda ndrase umafriwa akuti even chukepo to strike orana liwa masewera ati koma akuti chukepo samatani sama fika hapo ya ndefe tuna kuti nthawi ina John Maduka nthawi ya china Lawrence Waya china Bobo Mpinga njira Bobo masiku ana magoki pamata akuti kumati autazimenya sana ndi ma defenders mpaka kumatuluka mu 18 mpaka kumafika pafupi ndi center akwenda na ompera ina Bobo amaombera kuchoka pamene paja goalkeeper saka napanga zimene kwa ma strikers amasiku timu pano tikumenya opanda ma striker atu and tikumana kuti pano tikumenya opanda ma striker that's why even matimu mulibe ma striker ndefwa chake tunoti panopo Gaba timamfunabe chifukwa timazokuti palibe sowina kalibo ya Gaba imene kuti nthawi yachina chukepo Gaba sakanatani sakanalo ayi koma pakanopo kuti Gabayo ndamene ndatipenda kuti ndizinto zovuta tikumangomenya mpira ukuthi pano tikuti modern football chimene ngakuthandize kuze nje kuti amene amaphunzitsa modern football ni ndani chifukwa amanena kuti awa ni modern school modern coaches awa old school yo akutani modern yo and anthu amene amaonera mpira kale Bullets kapena Wanderers anasiya kuonera mpira malibo anthu amene amaukonda kuti amene masupporters za Bullets kapena Wanderers samapita koso palibe chimene chilipo koma anthu akuti kale to nthawi ife tikumenya kuti uvale jezi ya Bullets zinali za masewera kuti munthu uvale jezi ya Wanderers zinali za masewera kwa puno monata uchoka kumuzuza va jezi ya Bullets ata jezi ya Wanderers kulowa ground mpira kumaona kuti kumene panje osanziwa kumaona ngati munthu ndi wakwaya kumali wa mpira wa Bullets wa Wanderers chifukwa cha mawu anu paso ampatsa contract yonena kuti muli close stanza imene kunena kuti afune asafune Flames ipanga qualify ku AFCON finals 2027 mukuyona ikupanga qualify Malawi mwina mwake unless yake itachitika kuma with the crop of the players we have tinanga sipano kuti muone mukakhandi team ine iliyo sopeza kuti ma midfielders alipo 40 chakuti ma strikers awiri komanso kuti muone ma strikers yo quality Malawi pano kuti zivomereza kuti generation iyi chifukwa ma strikers amabado akabado striker oje muzimpanga improve mana liga bana bwako ndikazori mwana ndi striker koma akungoperiwa zakuti koma striker makana kuti mumpange
ndichifake patimene kuti player ndi wabwino pano timakakamiza uno ndi wabwino player atu uyo ndi wabwino koma kumuona pa nthawi imene inuyo mwakhala mu mpira maitoza kuti komatu kumalawi kuno mpira tinasiya. Leo is Pasua going to qualify flames for the 2027 AFORD final? No, football is a game of surprises. Ndiponso ndi tikane kuti is result oriented. Ndeno matargets suka na komaso it depends ndi expertise imene amene angazapangire koma ndikudziwa kuti pawo khasamaza kuti ntchito ilipo. What is your personal opinion? If I qualify with the players we have, ni many environment ilili. We qualify. Tindi Angola mu group mwatu tindi Egypt. Because obanga qualify pali posali sama ka positive osama ka negative ya kwa ka negative ndi kuti ukhanga kuti suku akonda. Mwasinda chichoja. Koma cheno chakuti ntchito ilipo chifukwa tikamati modern football panopo top goal scorer makhandi 14 goals ma penalty 5. Mariba? Ata top goal scorer 14 goals ma penalty 5 pita kwamenye penalty onjezezi goli. Kodi leo. Pamene mtime manager chinagira chinabowa wakha 30 chakuti zonse penalty samenya. Penalty mamenya ni ma defenders. Kwa pano striker kumenya cho yinga onjezerezi goli. Ekusoza kuti yakuthena soka 14. 14 ma penalty 6 tikapita kwamenye wewe onjezerezi. Ndi ma nthathu mmene mukukambira mu AFORD finals. Tipange program mundi sokoneza fuata ino ndifuna ino nakasiwadira ndikuzera koma inejo ine maseka nchokuti akuti panopo ni modern football ino mwakhamu mpira kwambe ndafe tikumenya ayu saying kuti modern football ikuti bundulira mpira watu olo panopo ino ndaimene jamati ikabwera olendo mubwere program muno muziyankha modern football ikuti bindulira motani si kuti bindulira olo pamwe timangoti tiyambise basi osataya kusoko kulibe chilichonse antimati kumenya 4-3-3 tumenya salon strike bola old school kunama not old school koma it's not only old school kodo school ikusiyana chani atiuze kuti ikusiyana chani ikusiyana system ikusiyana fwa mpira opasirana wachina Gilbert even wachina chimodzi ndi mapa defenders apa nomuto opasirana kusiyana kwambiri anthu amene maonera mpira wachina chimodzi anthu amwe wachina Felix Ndongo defense yawo ya national team timaita kuvomereza kuti awa timangopita kwa ngati ngapite tikapita kwangothandiza kwa mungati kuti amaja mungalimbane nawo ulowa even national team yawo imene mamenye meja mulowa yachina iwe ulowa pa Gilbert yange ukalowa papo pote changono ndemo ngane kuti panopo old school mungandiuze kuti system play imene samaikonda kumaonera national team ya Malawi ndi pano imene kumenyera zigwirizana madzi okauka zugwirizana imene mapanga qualify ina Frank Snalo imene ja kuzabwera mpaka na yachina ina kuzabwera yachina 1988 mwina sikuzathira yachina Peter Mponda imene ya mpira yachina Bajo ya 2010 imene general ya mpiraso ndemone mpira umene ujawu ndi wapano munga angagunda amene ana amasiku ano muna chochedwapo ntchito nkumva kupweteka moyo mwanu ngati kochi sinengati kunena kuti kuchosedwa ntchito fuka kukati nachosedwa ntchito kana kuti kuchokumva kupweteka monga papa nimangomva chisondi social media mene malankhulira chifukwa nimaona ngati amakhala negative ndi leo Mpulula koma amadziwa kuti anthu osandidziwa amene mandidziwira ino anthu amene anacheza ndi leo ndi anthu amene amangomvera mwina ndi interview imene amapereka fuka cha mwana umene amapanga za leo zosiyana ni madaboti kaya nada nawo chani koma sindidziwa fuka monga mmene machoka tiger ngati kukhala ngati munthu wanzeru chifukwa munthawi yanu munthu kufika form 4 ndikukhoza olo chingerezi olo handwriting mwana wale losungafanane naye 2 ndinu koja amene mwapanga mayina mwapanga osewera 3 ndinu munthu amene mmalankhula chilungamo kapena tinene kuti chifukwa cha chilungamo chimene anthu ambiri amafuna kunamizidwa ndinu munthu wabwino kumbali ukumbaya ndi chimene anthu amafuna Malawi mulungu mwina kapena nangasamati chilungamo chinandikana ndi uje ndi mwano muone sindikufuna kunyoza risiko muone mene machoka tigers kuti tigers mene maipeza nochoko lilongwe mwina mene sinango ndipweteka ndi machokedwa ku silver the decision which I made koma ku silver anthu amakaganiza kuti mwina mene ananditenga ukhala caretaker ndi kadenge pakhala kusagwizana nyama koma napanga ubale wabwino kopya naye mata silver munamva pa kudandawa za leo koma muna anthu amangofuna negative stories zandani za leo kuti azipaeka ma comments mukazo tifachani social media imati ineyo sindidziwa chifukwa muone mene machoka ku tigers kuti andisuntha panankhidwa zambiri awatha
awa apite awa mwa mwakuti Tigers Japan ili kuti kodi ili kuti Tigers sindi kudziwa ine mesa mukudziwa ine nale ne doto zambiri tu koma ndi bajo that team tinalimbana nayo we finished kwa Tigers mu Super League kwa kukondweretsani sio ni munachokako munapanga timu ya mphambo munali mu league ndi kwabwera wina yatuluka ilipanja ili kumusi zikukondweretsana lero sizimandi kondweretsa facho timeneji ndi timene imalola player oti akaise mwayo oti wangotenga buti kunyumba ndi kupita pa ground fachani kundifunsa kuti Tigers nanga si social media inayankhula zambiri imayankhula kwa zoyipa zambiri za leo nimangoziyang'ana inu ndoyipa inu ndoyipa wabwino ndi wakumwamba yekha waliyese ndoyipa fukalesa ndi weakness yake ine yanga bwina ndapeza kuti futi leo amakonda kuyankha nanga satola nkhana kuti amalipa ndatu nkhani tu inabwera kwambiri kuti inu mukandifusa mwina mukanoti maziro ano ndikhandilewo Mpulula palaini ndekuti anthu timve amene zimene lero zatengera zifukwa ndi social media ndi generation yabwerayi yankhuku zongogonazi nde pachake mpiraso kuvuta mari generation nkhuku yoti kuimenya kwangu alatha kumango ijamphapa mpaka nakuimaliza ili pompo osapanga chilichonse mpiraso chimozimozi kudya kwambiri zimene jamaica mpira ukanika Leo, what do you think is the future of Malawi football at the pace we are going? No, it's not. No, I cannot predict the future because the future is God who holds our future. What I'm trying to say is, let's be fair. When it comes to football, let's be realistic. We have moved 10 steps backwards because instead of progressing, pakali panopompe watu nabwirira kumbuyo. Muone pena pali ponse china chilichonse infrastructure yathu komanso generation yathu ya players yathu yapa nopo chifukwa mpira bwana Forte ndi kuchinya timu mutha kumenya china chilichonse koma ngati simu kuchinya simungavuka pakali panopo ma strikers kumawa tilibe pesi metu kupanga ifeyo ndiyo vuta and then zimene zimachitika nzo kuti wina aliyese ine ndi madandaula mbali ya ineyo makamaka eti kuti mene nachoka ku Silver kubwera ku Tigers kapena chicho simene napanga kumacho nobody appreciates olo ma players amene ndapanga ma players amene amakhala ndi ine ndamama ndisamikira amene ndakhala nawo simuzamva china dziko auninyo sizingatheke ola ina sinali koma anthu wamba amene samudziwa leo ndawafuna ndiyipisa koma player aliyese amene mpanga interview amene napanga ndiwo amadziwa amene ndakhala na ine. Who is your great football administrator oyendetsa mpira amene mamvulira chisote mbambane moyo wanu ndani kumayi? So fast ngati kunena ndisaname oyendetsa mpira kodi ndikhoza kufuka pakali pano mwandifusaso ndifusola ndale kwambiri ine swandale Mtedza times anthu oyendetsa mpira tinganoni ndani ma chairman ma president kali ma association kali ma team koma kuyendetsa mpira kumayi kuno mmamvulira chisote mwe mwandizizi musa kwambiri singathe kupita nyumba mukaganize singapita nyumba kukaganiza anthu ambiri akumwa amati jimu galuwa akupanga solongo amene ndiwapadera jimu tu is a special one itu apart from panopo ndikhozana kuti monga afa mwana ntenga kantalenta identification misa kuti ndipanga nawo zana zichi ndimamika fuka even ndiwota sina pandiro china chose apart from kulo chema zina ndikuanda 17 ndi khapa nguyo pakaputa chifacho chinchito zanga koma ena amakokedwa koma ina yanandozala amweni bwina khanapa koma moma ndekenga mswahala malo at least nangati patsiku potha kugula mafuta tuende 2-3 meters choka kuno bwera kuno kupita unyumba at least munakamba sekimukalwa kuti ndi special ndiwapadera ndamene wapangisa kuti ma legends azioneka ndamene wapangisa kuti zipasidwa ku ulemu bwezita yaluka ka sitimagwira ntchito kuma chimo chama tigera pangopa zina zake zimachitika ku association yathu zimene simungadziwe ndifake muzone osama longolola jama legends munaona kulongolola soba alichete munaona iye khatu anakhazika pansi alliance vandi panopo anthu amene sitingacheza anthu amene tiwamenya mpira poti matani timacheza kodi iyo ndi father the father ndipo sinimadziwa kuti mulungu anapanga bwanji kuti atibweresere munthu ngati jimu kaluwa fuka jimu zamapanga ine simungazimvese and association manager president amene ujai ndokuti sindimadziwa kuti
tikhozo mamuyamika motani kapena tikhozo makhana ye motani chifukwa ataucheza ndino ataucheza ndiyo ataucheza anthu 7 nonse koma osasiyanisa kuti uyu ndame akunkonda kapena itosi timakhala mofanana ndechimu kalwa anda akafika pamalo aliyesa amampanga fiuti wabwera ndi monoli neyo sinimamvesa fuka panopo anatikhazi chete inoyo mukudziwaso maleje zimene maneni timalongololera tikakhala mmalo molo ma social media fama amatipanga zakuti panonso alipo amadandaula olafama asapange chilichonse timakhala comfortable tikangokumana ndi JK kapena tikangoti ti association yathu tikakumane kapena moti ndikhala yathu pa 29 August kulilongo timanjoya kumapanga interact kumacheza kumata imagine pano timataucheza na china spy mshisha nanga nda generation ya ife ndakulu kwa pano pa makatenga china Tom Kazembe pa timakhana o close ayu gwaja kuti timati kudai ugama fasa ndi ayi coach wathu inde kwescom koma yuko nthawi ya samankhula kwa pano timatha kucheza na china group pano poti tinakhali modzi loti jimu stinganeneso kuti mamufanizane ma administrators alibe size ya jamangu asiya pambana ndo apadera dera wapadera dera komanso pena ine ndi mamika amene amapangira fleet fuka ineyo chabuna ina madana naye koma ine sindana naye ndi fleet ayi amisai ine amandika kuti aleo mwakuti zikhabwani tene mwaku munthu ngati wina kama kupanga recognize pamene wina sama kupanga recognize completely umatha kumayamika kuti at least apapa ndikupita ka step again ndekuti munthu akupanga recognize ndemoyo nimeo makhalira koma association yathu ya Football Legends Association sakunamize panopo monga tinende dwale sindivutika ndipita chipatala chiyo simene ndikufuna ndinayo Malawi ndipita akandipanga sindivutika so makhapa anzere kukwizia jimwalo inde anatipangia mukuona kuti ali ndi chani chimene chatsala utakhoza kuchita kutsogoloko JK JK sompangira ndidolo tamaye sompangira kumpangira ndekunama kumpangira ndekunama ndikatundu madzi majanda ndala andisamako andamampanga sade munthu 2 minutes ulawe mwaputi amakudziwa dolo kwambiri koma sangakuonese ndeni madabota koma mwene andisaonesera kuti kapena iye anali mbali kapena ali mbali tosa madika pamodzi that's why mzalira association manager wina aliyense andi ena ambiri adakafuna kuti alowe koma simangu basi kwano chinakula chinthu chinji munthu sangamangolowa chisawawa pamakhala zinthu zake zofuzoyenera kuti alowe mkati nditero kuti tafika pa mtiriziro pa program ya Mtedza Time Sport koma sichikhala chinthu cha ulemu ngati sindingapatsa leo kulankhula mawu omaliza mprogram ino osachifirisa zilankhulanso kutsogolo zolankhula zonzambiri koma kumaliza mprogram ino mungada kuonda kuti malize program ino motani leo choyamba kwandikumbusa ndine kuyamika bwana Jim Kaluwa fukani magazi limwe ndipasa nthawi ya padera yama dispeneta mwaike pambali anaje ni munthu wankulu ifeyo timayamika kuti mulungu anatitsitsira kuti pasa amene azilitetezera pamoyo wake kuti nafeso zathu sizizona bezizimva kukoma mwawu wangasomaliza ndakuti amalawi tisamakhale ndi negative attitude munthu ngati leo pafuka ine makha outspoken munthu amene amayankhula chilungamo ansamukonda pamachuluka nzolankhula zambiri palankhulidwa zambiri zezimakambidwa mu social media za leo koma simene ndilili chifukwa what I've achieved zimene ine ndapanga achieve pa moyo wanga ena sangapange mwinaso kukhalisa ndika moyoka chifukwa choti napulumusa anthu ena amandipempherera chifukwa pali anthu ena ana ena kuti sakanakhala ndi tsogolo koma anapangira tsogolo zimene ali nazo ine sindingazazipeze koma anawo anachita bwino ndipo ndimakhala nawo bwino ndi ndimanguyamika Mulungu kuti pa nthawi ino nthawi ndimayesesa kuti ndisapangire geti moyo wanga koma sizingatheke chifukwa zenasiya kumbuyoko ndimene maonera ndi moyo wanga kusogolo ndimaona kuti mwina ukuku naduka kale sindingapite kwapota amati zakumbuyo zapita zasaza kusogolo inonso ndikuthokozeni kuti mwangati inu nkhalakale wa mumpira ana ambiri amene abwera pano akumati mpira unapita patsogolo kapena kumakakamiza kuti zonse zili bwino muziyathandiza fukwa inuyo ni nkhalakale timakupasana ulemu inu fukwa choti munationerapo timakupasana ulemu inu chifukwa chokuti inu mwakhala nafe mukutidziwa mwapirira nafe ine amatenga ngati munthu wangu koma ndinakuchidwa ndi Alex Ngwira mmazolo ndikocheni ndikumenya mpira koma simuzamva anthu akumunena Alex Ngwira kuti ndodi sikulu kapena wankula koma leo amatani nde amalawi tizikhala ndi moyo oti tizikondana wina nenzake tikamakondana tizapita chitsogolo Leonard Mpulula kumalizanso program yake ya Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV ndimayikonza ndikuyulutsa program iyi ndine Peter 40 ndinali ndi Nelson Chituwa
pa kamera. Ndithokoze kwambiri technician wanga Obed Mgagama chifukwa cha zithunzi komanso mawa ndi china chilichonse chimene chachitika mpulogalamu imeneyi. Kufikira sabata mawa pokapoka chauta akalola tidzakhala limodzi. Bye bye. Keep watching the rest of the programs. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyeni.